Howdy doody pawb, croeso nôl I sianel PopT, gyda fi Jacob wrth gwrs. Nawr, mae'r fideo heddi yn fideo special iawn. Mae penblwydd Cadi yn dod lan cyn bo hir a fi di cael y syniad briliant o cynllunio Parti Sypreis iddi. Ond cyn I ni wneud unrhyw beth, cofiwch I Tanysgrifia I sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu ar y gloch notifications. O, dwi'n excited! OK, gwylwyr PopT, ni'n gwybod ar gyfer unrhyw parti penblwydd, mae angen cwbl o bethau angen ni. Mae angen balloons, mae angen party poppers, mae angen addurniadau ac y peth mwyaf pwysig, rydyn ni angen cacen. Dwi'n medru wneud ar ben yn unan. Felly, dwi'n mynd I ffonio cwbl o experts I helpu fi. Jed! Ai, y boi Jacob sydd yma. Ysdim amser dy fi ar gyfer chit-chat, okay? Dwi'n brysur. Dwi yn paratoi parti penblwydd ar gyfer Cadi a dwi angen help ti I baratoi y cacen a cynhyrchion y pethau fyna. Wel, ysdim ots dy fi os ti'n brysur, dwi angen I ti wneud nawr. Nawr. So fi offi'r siop I cael cacen iddi hi, ond mae gen I surprise bach I fi wedi rhoi ar y cacen. Mae hi wastad yn cwmpo I gysgu yn gwaith, so mae gen I llwyth o lluniau hi yn cysgu, basically, so fi eisiau rhoi rheina ar y cacen. Dyma ni, bakery, design a cake. Pe bydd hapus Cadi, ti'n joio'n hapus. Love it. Sponge cake a chocolate. Right boys, fi newydd dod allan o'r siop. Mae gyda fi'r gacen, fan hyn. Elin, siwr y ti sef ysdim amser fi. Okay? Dwi'n paratoi parti penblwydd ar gyfer Cadi a dwi angen help gyda cwbl o addurniadau. Dwi angen I ti just sortio mas y balloons a'r party poppers. Great. O, diolch yn fawr I ti, Elin. Diolch yn... Wel, oedd I really eisiau helpu. So, mae Jacob di gofyn iddo fi fynd o balloons a party poppers ar gyfer surprise Cadi, okay? So, peidiwch â deud wrth neb iawn. Shish, okay? Anyway, newch chi weld fi yn y siop mewn 2 eiliad, iawn? Okay, 10 munud, just... Dwi angen mynd yna gyntaf. Okay, so dwi yma yn y siop a dwi'n trio ffindio balloons a party poppers. A dwi'n meddwl ffindio party poppers. Rhain sy'n berffaith. Wel fi Cadi rili licio heina. Iawn boys, dwi wedi cael beth dwi angen party poppers a balloons. Ni yn y studio yn barod ar gyfer y diwrnod studio ac wrth gwrs Parti Sypreis Cadi. Dyma ni yn y studio. Mae hi ar y ffordd. Mae hi ar y ffordd, so ni mewn rush. Dim lot o amser gyda ni. Na, dim lot o amser. O gyfer. Ydych chi wedi gweld y cacen, actually? Penblwydd hapus Cadi, a llun o hi'n cysgu. Oh, nap fach. Mae'n lyfo cael nap. Twist base anti-clockwise, so that's that way. I'r chwyth. I'r dde. Ar y cacen. Na, mae'n clockwise. You turn it that way. No, that's anti-clockwise. Mae'r arw'n pwynto ffordd yna. Mae'n mynd y ffordd yna, look. Na, ffordd yna. Na, ffordd yna. Yeah. Wow! Hey! Panic stations! Fi dal yn recordio fyna. Cadi surprises. Helo! Penblwydd hapus Cadi! Parti Sypreis. So, ti'n hapus? Really hapus? Ti'n hapus gyda'r cacen? Nadw. Nadw. Oh! Na, pam? Pwy halodd y llun na? Nath Jed sortio mas y cacen. Nath Elin sortio mas y balloons. A nes I trefnu y fideo I gyd. Oh, Jacob! Yes! Diolch! Fi ffigro popeth mas fel arfer, ond oedd hwn... O, ti'n mynd yn grac gyda Elin bod yma'n mynd mor slow? Na. Fi'n trio. O ti ddim yn mynd... Hwn oedd Elin. Ia, Oedd hi'n araf yn dod mas o'r tŷ? O, 2 munud. O, 2 munud, Cadi, 2 munud. 2 munud? Pa goffi ti eisiau ni cael? O ie, gwisgo hwnna. Ie, penblwydd hapus. Mae penblwydd pawb angen top e. Da iawn,
Felly, mae'r parti, mae popeth wedi gweithio allan. Yes. Diolch yn fawr i Jed, diolch yn fawr i Elin am helpu fi gyda'r fideo A yma. diolch i chi red am Ei, trefnu. dim problem. Ond mae'n jyst un peth ar ôl. Penblwydd hapus i ti. Penblwydd hapus i ti. Penblwydd hapus i Cadi. Penblwydd hapus i ti. Cofiwch chi Tanysgrifia, hoffi'r fideo yma, a gwachio ar y gloch notifications. Ta-da!